So, da ni yma wedi cymryd siop drosodd am gyfnod mwyn creu cynhyrchiad cwmni ifanc Branwen leni. Oeddech chi'n gweld mae'r ffenestri'n cyfyd a da ni jyst yn dechrau ar y gwaith mawr o lenwi tu mewn i'r siop hwn hefyd. Da ni yma am y cyfnod nesaf o wan yn creu efo criw really kick-ass pobl ifanc a mae'n adlewyrchu blwyddyn o waith hefo cwmni ifanc Branwen ar Zoom. Mae'n jyst brofiad really nuts cael dod yma ac actually sgwennu'r papur efo Sharpies yn fyw. It's really exciting. Helo, enw di'r Rhys. Dwi'n artist gweledol sydd wedi cael ei gynnig i ddod fewn a gweithio efo'r pobl ifanc mae gyd i wneud loads o gwaith celf really smart a cool. Iddyn nhw allu fatha cyflawni rhywbeth mor cool, yn weledol amazing, yn swnio'n clas. Yna reswm arall pam da ni yn Bangor hefyd, a reswm na ydy mae cartra newydd ni nyth reit lawr y lôn, felly mae'n handi bod y pobl ifanc a ni'n gallu ymgartrefu yna ac gallu dechrau nabod y pobl sydd yn y gymuned ac greu ni'n fwy cyffroes ar gyfer pam da ni'n symud i mewn diwedd flwyddyn nesaf.